Heddiw yw diwrnod gweithredu yn erbyn TTIP. Beth yw TTIP? Wel, cytundeb yw rhwng yr Undeb Ewropeaidd a'r Unol Daleithiau, cytundeb masnach. Nawr, does dim byd yn bod a cael cytundebau sydd yn helpu creu swyddi a gwella cyfleusterau ar gyfer defnyddwyr yn Cymru ac yn Ewrop. Ond mae rhywbeth mawr yn bod gyda'r cytundeb yma. Yn gyntaf, mae'r Comisiwn yn cynnal y trafodaethau ar ran y llywodraethau i gyd yn Ewrop gyda'r Unol Daleithiau, a maen nhw i gyd yn digwydd yn hollol ddirgel. Dyn ni yn y Senedd ddim yn cael gweld beth yn union sy'n cael ei drafod, ac mae hynny yn anghywir. Yn ail, dyn ni yn gwybod bod nhw yn trafod rhyw fycanwaith sydd yn galluogi cwmnïau mawr i fynd â'r llywodraethau i'r llys os ydyn nhw'n meddwl bod nhw ddim wedi cael fasnach hollol agored. Hynny yw, os yw llywodraethau yn gosod rheolau newydd i ddiogelu gweithwyr neu yr amgylchedd neu hawliau defnyddwyr, mae cwmnïau yn gallu mynd â nhw i'r llys achos maen nhw'n dadlau bod e ddim yn deg arnyn nhw. Ac yn drydydd, mae yna beryg i'n gwasanaethau cyhoeddus. Mae'r cytundeb yma yn debyg o agor nhw lan i'w privateisio, ac mae hynny yn erbyn y wellus y rhan fwyaf o bobl yng Nghymru. Felly, dylech chi fod yn poeni am TTIP a dylech chi fod heddi yn gweithredu hefyd. Felly, sgrifennwch neu cysylltwch â aelod seneddol, aelod Senedd Ewrop, aelod cynulliad, cynghorydd lleol. Mae'n effeithio ar bob un ohonyn ni a dylen ni fod yn gwneud rhywbeth amdano fe.